Сайн байна. Мүнөөдэрэй манай лекциин тема, сэдэб хадаа мүнөө үеын буряад хэлэнэй эршэ хүсэндэ нүлөө үзүүлдэг зүйлнүүд гэһэн темээр лекцеэр хөөрэлдэхэбди. Ородоор хэлэбэл, «Факторы этальности бурятского языка на современном этапе». Энэ мүнөө дэлхэй дээрэ элдэб янзын хэлэнүүд бии гээшэ ааб даа. Тиихэдэ энэ элдэб хэлэнүүдэй байдал ондо ондоо. Тиихэдэ ЮНЕСКО-н хубаарилгаар хэлэнүүдые хэдэн бүлэг боложо хубаадаг. Энэ эршэ хүсэниинь хэр байнаб гэһэн тэрэ шэнжээр хэлэнүүдые хубаадаг байна. Нэгэдэхи бүлэгтэ ямаршье гайгүй байдалтай хэлэнүүд гэжэ бүлэг хэлэнүүд болоно. Тиихэдэ энэ хэлэнүүдэймнай онсо шэнжэ ямар бэ гэхэдэ, эндэ арад зоной бүхы үетэн, залуушуулшье, үхибүүдшье, наһатайшье зон энэ хэлэ хэрэглэдэг байна. Тиихэдэ үе үеын хоорондо хэлэн дамжуулагдадаг байна. Тиихэдэ хоёрдохи бүлэг ЮНЕСКО-н энэ хубаарилгын ёһоор нэгэ бага доройтоһон байдалтай хэлэнүүд гэжэ хэлэмээр. Тиихэдэ энэ хэлэнэймнай байдал ямар бэ гэхэдэ, энэ хэлэн дээрэ ехэнхи үхибүүд хөөрэлдэнэ, харин ехэнхидээ гэртээ хөөрэлдэнэ гэжэ. Тиихэдэ ехэшүүл хэлэеэ хэрэглэнэ. Харин нэгэ бага доройтоно гэһэн тоотой. Тиихэдэ гурбадахи бүлэгэй хэлэнүүд гэбэл үгы болохо аюулта байдалда орожо эхилһэн хэлэнүүд гэжэ гурбадахи бүлэг хубааһан байна. Тиихэдэ энэ хэлэнэймнай байдал ямар онсо шэнжэтэйб гэхэдэ, энэ шатада хэлэн, үхибүүд энэ шатада хэлэеэ түрэл хэлэн гэжэ үзэдэггүй байна. Тиихэдэ дүрбэдэхи бүлэг хэлэнүүд үгы болохо аюулда бүри тон ороһон хэлэнүүд гэжэ хэлэмээр. Тиихэдэ эндэ энэ байдалда ороһон хэлэнүүдэй байдал гэхэдэ ямар бэ гэхэдэ, ахата зон энэ хэлэ хэрэглэнэ, харин ехэнхидээ түрэлхид хэлэеэ мэдэнэ, харин үхибүүдтээ хандахадаа, хоорондоошье хөөрэлдэхэдөө хэрэглэхээ болижо эхилһэн тиимэ онсо шэнжэтэй байна. Хэрбээ тиимэ болоо һаа, үгы болохо аюулда ороһон гэжэ тоотой болоно. Тиихэдэ үгы болохоо байһан гэжэ баһа бүлэг хэлэнүүд байна. Энэ хэлэнүүд ямар бэ гэхэдэ, эгээ залуу гэхэ гү, хэлэ хэрэглэдэг зон хадаа эдэмнай хүгшэшүүл болоно. Ганса хүгшэшүүл хэрэглэдэг болоо һаань, энэ хэлэн үгы болохоо байна гэжэ тоодо ородог. Тиихэдээ хүгшэшүүлшье энэ хэлэеэ үсөөн хэрэглэдэг болонхой байгаа һаа, үгы болохоо байһан гэжэ тоодо ороно. Тиихэдэ эгээ һүүлшын, зургаадахи бүлэг, ЮНЕСКО-н хубаарилгаар үгы болоһон гү, али үхэһэн хэлэнүүд гэжэ хубаана гээшэ. Эндэмнай нэгэшье энэ хэлэн дээрэ хөөрэлдэдэг хүнэй үгы болоо һаа, хэлэн үгы болоһон, үхэһэн гэжэ тоотой гэжэ ЮНЕСКО-н мэргэжэлтэд хэлэнэ гээшэ. Тиихэдэ буряад хэлэмнай энэ хубаарилгаар ямар бүлэгтэнь ороноб гэжэ хэлээ һаа, Москвада болоһон нэгэ хуралдаанда хабаадагша эрдэмтэдэй хэлэһээр, тэдэнэй һанамжаар манай буряад хэлэн гурбадахи бүлэгтэ ороно. Тэндэ тэрэмнай юун бэ, ямар бүлэг бэ гэжэ һануулхада, үгы болохо аюулда или аюулта байдалда орожо эхилһэн хэлэнүүдэй тоодо буряад хэлэмнай орожо эхилээ. Юундэб гэхэдэ, ехэнхидээ үхибүүднай түрэл хэлэн гэжэ хэлэеэ үзэхөө болижо байна. Мүнөө иигээд хараад үзэхэдэ, буряад үхибүүдэй дунда ехэнхинь түрэл хэлэеэ хари хэлэн шэнги шахуу үзэжэ эхилэнхэй, үзэдэг болонхой байна. Юундэ тиинэбши гэхэдэ, багаһаань түрэл хэлэеэ мэдэжэ абанагүй, түрэлхид үхибүүдтээ түрэл хэлэеэ дамжуулнагүй. Харин энэ шатада хэлэмнай орожо эхилжэ байна гэжэ хэлэхэ байнаб. Юундэб гэхэдэ, булта үхибүүд түрэл хэлэн гэжэ үзэнэгүй гэхээр бэшэ, «Түрэл хэлэн» гэһэн программаар буряад хэлэеэ үзэдэг үхибүүд үшөө бии ха юм даа. Тиигээд юун дээрэһээ боложо хэлэнэй байдал доройтодог гээшэб гэжэ энэ мүнөө манай хөөрэлдөөнэй сэдэб гээшэ, тема гээшэ. Тиихэдээ ямар зүйлнүүд эгээ ехээр тэрэ доройтоходонь гү, али дээшээ болоходонь, һайн болохо тээшэнь нүлөөлдэг гээшэб гэжэ хөөрэлдөө һаа, эндэ баһа эрдэмтэдэй элдэб һанамжанууд байна. Жэшээнь, хэлэ шэнжэлэгшэ Александр Евгеньевич Кибригэй хэлэһээр, хэдэн зүйлнүүд энэ хэлэнэй хүгжэлтэдэ, эршэ хүсэндэ нүлөөлдэг гээшэ. Тиихэдэ нэгэдэхи зүйл гэхэдэ, Кибригэй хэлэһээр, энэ хэлэнэй яһатанай, үндэһэтэнэй тоо. Тиихэдэ тэдэнэй тоодо түрэл хэлэн дээрээ хэдыниинь хэлэдэг байнаб түрэл хэлэн дээрээ. Тэрэниинь, энэ зүйл ехэ шухала гээшэ. Тиихэдээ бидэ буряадууд хэды байнабибди, тиихэдээ хэдымнай тон буряад хэлэеэ хэрэглэнэб, буряад хэлэн дээрээ хөөрэлдэнэб гээшэ гэжэ зүйлдэ анхаралаа хандуулха ёһотойбди. Эгээ һайн байдал хадаа тэрэмнай хэды үндэһэтэн байнаб, тэдэл үндэһэтэн түрэл хэлээрээ хөөрэлдэнэ. Энэ байдал эгээ һайн байдал юм ааб даа. Харин бидэ тиигэжэ хэлэхэ, өөр тухайгаа хэлэхэ, буряадууд тиигэжэ хэлэхэ аргамнай үгыл даа. Ехэнхидээ хото городто байһан, аймагай түбөөр байһан буряадууднай олонхимнай хуу ород хэлэндэ ороһониинь харамтай юм ааб даа. Харин тэрэ тоогоо үшөө олон болгоо һаамнай, буряад хэлэтэй зоноо үшөө олон болгоо һаамнай һайн гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Тиихэдэ Кибригэй хэлэһээр хоёрдохи зүйл юунһээ дулдыдадаг бэ гэхэдэ, тэрэ ямар наһатай зон, хэды наһатай зон, тэрэ наһатанай бүлэг, хэды бүлэг байнаб, хэлэн дээрээ хөөрэлдэдэг. Жэшээнь, тусхай үхибүүд, залуушуул, ехэшүүл, наһатайшуул гээд дүрбэн бүлэгтэ хубаагаад абаа һаамнай, энэ дүрбэн бүлэг соо һаамнай ямар бүлэгүүднай бүхыгөөрөө буряад хэлэн дээрээ хөөрэлдэнэб гэжэ хараха ёһотойбди. Тиихэдээ, жэшээнь, мүнөө энэ буряад хэлэнэй байдал шэнжэлэгшэдэй хэлэһээр, тобшололоор, наһанай бага болохо тума буряад зомнай хэлэеэ мэдэхэеэ болижо байна. Тиихэдээ наһатайшуул, ехэшүүл үшөө яһала мэдэдэг байгаа һаань, залуушуул нэгэ бага мэдэдэг байна, яһала мэдэдэг байна. Тиихэдээ үхибүүдэй бүлэгтэ ороходомнай, хэлээ мэдэхэ үхибүүднай үсөөн лэ боложо байна гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Тиимэһээ энэ асуудалда буряадууд баһа анхаралаа хандуулая гэжэ хэлэхээр байна. Гурбадахи зүйл гэхэдэ, тэрэ айл болоходоо ямар яһатантай буряадууд, жэшээнь, али тэрэ энэ үндэһэтэн, энэ хэлэнэй үндэһэтэн ямар яһанай зонтой айл болоноб гэһэн зүйл баһа нүлөө үзүүлдэг гэнэ. Үнэн дээрээ тиимэл юм ааб даа, юундэб гэхэдэ, жэшээнь, буряад хүбүүд ород һамга абаа һаань гү, али буряад басагад ород хүндэ хадамда гараа һаань гү, бүлэдөө ехэнхидээ тэдэмнай ород хэлэеэ хэрэглэжэ эхилдэг гээшэ ааб даа. Тиихэдээ үхибүүдынь баһа ехэнхидээ хуу ород хэлэндэ орошодог гээшэ. Хоорондын хэлэн гээшэ ород хэлэн болоод ябашана. Тиихэдээ дүрбэдэхи зүйл энэ һургуулида ороогүй үхибүүдэй хүмүүжүүлгын зүйл баһа ехэ нүлөө үзүүлдэг гэжэ Кибриг тэмдэглэһэн байна. Тиихэдээ тэрэ хүмүүжүүлхэдээ бидэ түрэл хэлэндээ, соёлдоо, соёлоо мэдэхэ, соёлдоо дуратай, хэлэндээ дуратай, дуратайгаар жаа үхибүүдээ нэн түрүүн хүмүүжүүлхэ ёһотой болонобди. Тиихэдээ энэ хүүгэдэй сэсэрлигһээ эхилээд буряад хэлэнэйнгээ дамжуулгада, буряад хэлэниие үхибүүдтэ дамжуулха асуудалда бидэ ехэ анхаралаа хандуулха ёһотой болонобди. Тиихэдээ үшөө нэгэдэхи, үшөө табадахи зүйл гэхэдэ, энэ хэлэнэй үндэһэтэн, энэ үндэһэтэн хаана байна гээшэб гэжэ, тэрэ байдаг газарынь хаана гээшэб, тэрэ баһа нүлөө үзүүлдэг гэжэ хэлэнэ энэ шэнжэлэгшэ. Тэрэнь ямар удхатайбши гэхэдэ, хэрбээ жэшээнь нэгэ холын заха газарта байһан зон хэлэеэ һайн, бүри һайнаар, тэрэ түб газар руу дүтэ, түб газарта гү байһан хүнүүдһээ дээрэ хэлэеэ сахидаг, хэлэеэ хадагалжа байдаг гэжэ эрдэмтэд тэмдэглэдэг. Тэрэниие шэнжэлгын, жэшээнь, дүнгүүд харуулна баһа, жэшээнь, тэрэ заха холын захаамин гэнэбди, тиихэдээ тэрэ захааминай зониие иигээд хараад үзэхэдэ, али хурамхаанай гү зониие хараад үзэхэдэ, Ивалгын зондо, буряад зондо ороходоо, буряад хэлэеэ зэргэсүүлээд хараа һаа, буряад хэлэеэ һайнаар лэ хадагална гэхэл даа. Тэдээндэ ороходоо тэрэ түб газарта дүтэ байһан зонһоо дээрэ хадагалжа, сахижа ябана гэжэ тэмдэглэмээр юм ааб даа. Тиихэдэ үшөө нэгэ зүйл, тэрэ ондоо ямар хэлэнүүдтэй манай хэлэн харилсанаб гэжэ. Тиихэдэ хэр тэрэ харилсаанууд тиимэ дүтын байнаб, ямар ехэ, хэр ехэ нүлөөтэй байнаб, тэрэниинь баһа ехэ удхатай гэжэ хэлэхэ байнабди. Тиихэдэ манай буряад хэлэнэй байдалда нүлөө үзүүлдэг хэлэн гэхэдэ ород лэ хэлэн юм ааб даа. Тиихэдэ энэ ород хэлэнэймнай нүлөөнь юундэ ехэбши гэхэдэ, тэрэ ород хэлэн дээрэ хөөрэлдэдэг зомнай буряад хэлэн дээрэ хөөрэлдэдэг зоной тоодо ороходоо аргагүй олон ха юм даа. Тиимэһээ хэлэнэй нүлөө аргагүй ехэ. Тиихэдэ саашаа үшөө нэгэ удаадахи зүйл гэбэл, энэмнай ниитын ниигэмэй талаар хэлэ хэрэглэлгэ гэжэ баһа нэгэ зүйл байна. Тиихэдэ хэр тэрэ ниигэмэй ажабайдалда, элдэб тэрэ ажабайдалда хэрэглэгдэнэб, жэшээнь, гүрэнэй хүтэлбэрилгэдэ гү, политикада гү, тиихэдэ һуралсалай газарта гү хэр хэрэглэгдэнэб, тэрээнһээ боложо баһа хэлэнэймнай байдал хүгжэнэ гээшэ ааб даа. Тиихэдэ мүнөө иигээд хараад үзэжэ байхада, буряад хэлэн хэр үргэнөөр хэрэглэгдэнэб гээ һаа, жэшээнь, гүрэнэй хүтэлбэрилгэдэ харахадамнай, бүхы тэрэ зүблөөнүүд, суглаанууд хаража байхада, хуу ород хэлэн дээрэ үнгэрдэг гээшэ ааб даа. Тэрэмнай һайн нүлөө үзүүлнэгүй гэхэ хэрэгтэй. Тиихэдэ элдэбын тэрэ мероприятинууд гэнэбди, тэрэ үйлэ хэрэгүүд үнгэрхэдөө, баһал ехэнхидээ хуу ород хэлэн дээрэ үнгэрнэ гээшэ. Тэрэмнай баһа ехэ нүлөө үзүүлнэ. Тиихэдэ үшөө удаадахи зүйл, энэ үндэһэтэнэй мэдэрэл. Жэшээнь, буряадууд тухай хэлээ һаа, би буряадби гэһэн, хэр буряад зомнай тиимэ би буряадби гэһэн мэдэрэлтэй байнаб, тэрэнь баһа ехэ нүлөө үзүүлдэг гээшэ. Тиихэдээ би буряадби гэжэ досоогоо һанажа ябаһан хүн хэлэндээшье, арад зондоошье, соёлдоошье хандасань тон ондоо байха юм ааб даа. Тиихэдэ удаадахи Кибригэй тэмдэглэһэн зүйл гэбэл, энэ хэлэн яажа һургуулида заагданаб гэһэн зүйл баһа хэлэнэй байдалда ехээр нүлөө үзүүлдэг гэжэ хэлэнэ. Энэ минии һанахада баһал ехэ шухала зүйл, юундэб гэхэдэ, мүнөө дээрээ һургуули хүүгэдэй сэсэрлигтэ хэлэ заажа дамжуулаагүй һаа, хэлэмнай тиижэл нэгэ доройтохол байдалда орохо гэжэ һанагдана. Харин гансал тэрэ һургуулиин газарта хэлэн дамжуулагдаха бэшэ, харин гэр бүлэдөө үшөө дамжуулгын тиимэ ажал ябуулагдажа байгаа һаань, тэрэ ехэ дэмжэлгэтэй, үргэмжэтэй байха байгаа гэжэ һанагдана. Тиихэдэ һүүлшын Кибригэй тэмдэглэһэн зүйл гэбэл, энэмнай гүрэнэй хэлэнэй талаар политика гэжэ тэмдэглэһэн байна. Тиихэдэ һүүлэй үедэ энэ зүйлдэ тон ехэ анхарал хандуулдаг болонхой. Тиихэдэ зарим буряад зон энэ гүрэнэй политикаһаал боложо манай хэлэн доройтожо байна гэжэ хэлэхэ дуратай байдаг. Тиихэдэ гүрэн лэ зэмэтэй гэжэ хэлэхээ һанадаг. Тиихэдэ гүрэнэй политикын нүлөө ехэл юм ааб даа. Буряад хэлэнэй жэшээ дээрэ иигээд хаража байхада, жэшээнь, тэрэ 30-аад оной тэрэ хубилалтануудые хаража байхада, жэшээнь, 31 ондо хуушан монгол хэлэнһээ лата хэлэндэ оруулһан байна буряад хэлэмнай, лата бэшэгтэ оруулһан байна. Тиихэдэ 39 ондо хэдэн найма, юһэн жэл соо лата хэлэн дээрэ тэрэ бэшэжэ, уншажа, һуража ядажа байхадань, хүн зоной 39 ондо кирилл бэшэгтэ оруулһан байна. Тиихэдээ энэмнай тон тэрэл гүрэнэй политикын үйлэ хэрэг гээшэ ааб даа. Тиихэдээ энэ хубилалтанууд, минии һанахада, тиимэ баһа һайн нүлөө үзүүлээгүйл юм ааб даа. Юундэб гэхэдэ, нэн түрүүн тэрэ хуушан монгол бэшэгһээнь таһархадаа, бидэ тэрэ үндэһэнһөөнь таһарһан шэнги болоһон байнабди. Тиихэдэ тэрэ түргэ түргөөр ондоо бэшэгтэ орожо байхадаа, хэлэнэй хүгжэлтэ нэгэ таһардаһан шэнги болоно юм ааб даа. Юундэб гэхэдэ, хэлэнэй хүгжэлтэ гээшэмнай ганса тэрэ хүн яряанай хэлэн бэшэ ха юм даа. Тиихэдэ тэрэ бэшэлгэмнай юугээр илгаатайб гэхэдэ, тэрэ юумэ, һанаан бодолоо дамжуулха арга болоно гээшэ ааб даа. Тиихэдээ ямар бэшэг хэрэглэжэ дамжуулнаб, тэрэниинь баһа ехэ удхатай, ехэ нүлөөтэй гээшэ ааб даа. Нэн түрүүн хуушан монгол хэлэ хэрэглэжэ, буряадууд өөрынгөө һанал бодол, гүрэнэй талаар, гүрэнэй хүтэлбэрилгыншье талаар зарлиг юумэ гаргажа байхадаа, хуушан монгол, тэрэ монгол зонтоёо, бүхы монголшууд зонтоёо, бүхы монголшуудтаяа нягта холбоотой байһан байна. Харин тэрэ лата хэлэндэ ороод, һүүлдэнь кирилл хэлэндэ ороходоо, тэрэ тон монгол үндэһэнһөөнь таһарһамнай ехэ харамтай гээшэ ааб даа. Но харин гансал тэрэ гүрэнэй политика зэмэтэй, гүрэнэй политикаһаал боложо бидэ иигэжэ муудажа байнабди гэжэ хэлээд байха бэшэ, тэрэ урид дээрэ хэлэгдэһэн баһа зүйлнүүдые хараадаа абажа байха хэрэгтэй. Тиихэдэ нэн түрүүн, минии һанахада, тэрэ би буряад хүнби гэжэ досоогоо мэдэржэ ябаха ехэ шухала гэжэ һанагдана. Тэрээнһээ боложо бүхы юумэмнай дулдыдаха гэжэ хэлэхэ байнаб. Тэрэнэй хажуугаар үшөө ондоо мэргэжэлтэд, жэшээнь, энэ казах мэргэжэлтэн шэнжэлэгшэ Ахмеджанова гээшэ казах хэлэнэй жэшээ дээрэ ямар зүйлнүүд баһа хэлэнэй энэ эршэ хүсэндэ, ажабайдалда нүлөөлнэб гэжэ баһа шэнжэлһэн байна. Тиихэдээ энэ эрдэмтэн үшөө ондоо зүйлнүүдые нэрлэхын хажуугаар иигэжэ тэмдэглэһэн байна, иимэ зүйлнүүдые гаргаһан байна. Түрүүшын бүлэг зүйлнүүд гэхэдээ, энэмнай ниитын политическа зүйлнүүд гэжэ гаргаһан байна. Тиихэдээ энэ зүйлые нэгэдэхи һуурида табижа, шэнжэлэгшэ энэ шухала зүйл гэжэ хэлэһэн байна. Тиихэдээ эндэ шэнжэлэгшын тэмдэглэһээр, ямар зүйлнүүд тэндэ ороноб гэхэдэ, яажа тэрэ гүрэнэй хэлэнэй хүгжэлтын программанууд бии гү, үгы гү энэ гүрэндэ, тиихэдэ ниитын талаар ажал ябуулгада хэлэн ямар хэрэглэмжэтэй байна гү, үгы гү, баһа тэрэ ехэ удха шанартай гэжэ хэлэнэ. Тиихэдэ энэ олондо мэдээсэл тараадаг газарта хэрэглэгдэнэ гү, үгы гү, баһа тэрэнь ехэ шухала гэжэ хэлэнэ. Тиихэдэ ниитэ политическа зүйлнүүд гэжэ түрүүшын һуурида табиһан байна энэ шэнжэлэгшэ. Хоёрдохи һуурида ниитын демографическа зүйлнүүд гэжэ табиһан байна. Тиихэдээ тэрэмнай тэрэ кибригээ баһа зүйлнүүдтэ ороһон байна. Энэмнай энэ үндэһэтэнэй тоо гэнэбди. Тиихэдэ энэ хэлэн дээрэ хөөрэлдэдэг зоной тоо, тиихэдэ энэ үндэһэтэнэй тоо болоно. Жэшээнь, буряад үндэһэтэнэй тоо, тиихэдэ буряад хэлэн дээрэ хөөрэлдэгшэдэй, буряад хэлэ хэрэглэгшэдэй тоо гэжэ хэлэхээр байнабди. Гурбадахи бүлэг зүйл гэхэдэ, энэ тон хэлэнэй зүйл гэжэ баһа илгаһан байна энэ шэнжэлэгшэмнай. Тиихэдэ эндэ юун ороноб гэхэдэ, жэшээнь, литературна хэлэн бии гээшэ гү, үгы гээшэ гү гэжэ. Тиихэдээ тэрэ хэлэнэй дүримүүд хэр тогтонижоһон байнаб, хэр баталагдаһан байнаб, хэр хэрэглэмжэтэй байнаб, хэр ойлгостой хүн зондо байнаб, тиихэдэ хэр зүгөөр хэрэглэгдэнэб гэһэн зүйлнүүд энэ бүлэг зүйлнүүдтэ ороно гээшэ. Тиихэдээ литературна хэлэнэй байһаниинь ехэ удха шанартай гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Һүүлэй үедэ элдэбын тэрэ хөөрэлдөөнүүд соогуур нютаг хэлэн дээрээ хөөрэлдөөд лэ, эхэ хэлэеэ мэдээд лэ ябаа һаамнай болохо гэжэ баһа хөөрэлдөөнүүд болоно. Энээниие хэншье арсанагүй, юундэб гэхэдэ нютаг хэлэн гээшэмнай манай анха бага балшар наһанһаа, эхынгээ умайһаа гараһан саасуу шагнажа, дуулажа ябаһан хэлэмнай гээшэ ааб даа. Харин ямаршье хэлэнэй хүгжэлтын дээдэ шатын нэгэ гээшэ литературна хэлэтэй болоһон шата болоно. Тиихэдээ бидэ буряад хэлэндээ литературна хэлэмнай яһала тогтножоһон байна мүнөө дээрээ. Харин һүүлэй үедэ энэ хэлэмнай хүндэ хэрэггүйшэг гэжэ хэлэхэ тиимэ нэгэ бодолнууд гараад лэ ерэдэг гээшэ ааб даа. Тиихэдээ би энээниие ехэ буруушааха байнаб. Юундэб гэхэдэ, энэ миллиард үлүүтэй зон хитадууд баһа тиимэ нютаг хэлэтэйл зон юм ааб даа. Зарим провинцинуудта, Хитад провинцинуудта байдаг ондо ондоо нютаг хэлэтэй хитадууд бэе бэеэ ойлгодогшьегүй гэжэ хэлэдэг гээшэ. Үнэн дээрээ тиимэ, харин литературна баталагдаһан хэлэнэй дүримөөр бэшэгдэһэн текстые, хэлэгдэһэн текстые булта хитадууд ойлгожо, хоорондоо харилсаха аргатай байна гээшэ ааб даа. Тиимэһээ ямаршье гүрэнэй, ямаршье хэлэнэй хүгжэлтэ хараад үзөө һаамнай, энэ зүйлдэ ехэ анхаралаа хандуулдаг байна гээшэ. Тиимэһээ литературна хэлэеэ бидэ мүнөө дээрээ саашань хүгжөөжэ, саашань дэлгэрүүлжэ байха ёһотойбди. Харин хэрбээ ямар нэгэ асуудалнууд гараа һаань, тиимэ нэгэ тон ойлгогдоогүй үгэнүүд байна гү, али тиимэ дүримүүдынь хүндэ, дэн хүндэ байна гээ һаа, тэрэ талаар яагаад энэ шэнэ үгэнүүдые ниитын дунда нэбтэрүүлээ һаа дээрэб, ямар аргануудые хэрэглэжэ нэбтэрүүлээ һаа, дэлгэрүүлээ һаа дээрэб гэжэ һанажа бодожо үзэхэ хэрэгтэй. Харин бидэ ойлгоногүйбди, тиимэһээ литературна хэлэн хэрэггүй гэжэ хэлэхын аргагүйл даа гэжэ би һананаб. Тиихэдэ дүрбэдэхи бүлэг зүйлнүүд энэ казах эрдэмтэнэй хэлэһээр энэмнай хэлэнэй хэрэглэмжэ болоно, ниитэдэ хэрэглэмжэ гээ һаа. Тиихэдэ нэн түрүүн тэрэ һуралсалай газарта хэр хэрэглэгдэнэб гэжэ шухала гэжэ тэмдэглэнэ. Тиихэдэ хоёрдохёор эрдэм шэнжэлгын талаар яажа, хэр хэрэглэмжэтэйб гэжэ баһа шухала гэжэ эрдэмтэн тэмдэглэнэ. Тиихэдэ олондо мэдээсэл тараадаг газарта хэр ехээр хэрэглэгдэнэб гэжэ баһа тэмдэглэнэ. Тиихэдэ тэрэнэй хажуугаар энэ гурбан тон шухала зүйл гэжэ хэлэнэ, хэрэглэхэ зүйл гэжэ. Тиихэдэ тэрэнэй хажуугаар баһа тэрэ хүтэлбэрилгын, засагай газарта, тиихэдэ тэрэ данса юумэ бүридүүлхэдээ, тиихэдэ тэрэ гүрэнэй талаар, гүрэнэй хүтэлбэрилгын талаар ажал ябуулхадаа хэлэн хэр хэрэглэгдэнэб, баһа ехэ нүлөөтэй, ехэ удхатай гэжэ эрдэмтэн тэмдэглэһэн байна. Тиихэдэ табадахи бүлэг зүйлнүүд гэжэ энэ казах эрдэмтэнэй тэмдэглэһээр тон тэрэ үндэһэтэнэй соёлой зүйлнүүд болоно. Энэмнай юун бэ гэхэдэ, тэрэ, жэшээнь, үндэһэтэнэй театр хэр хүгжэнгиб, тиихэдэ энэ хэлэн дээрэ гаргаһан кино хэр хүгжэнги байнаб, тиихэдэ шажан мүргэл гэнэ, тиихэдэ уран зохёол хэр хүгжэнгиб гэхэ мэтэ. Тиихэдэ үшөө энэ нэрэ томьёонууд баһа энэ хэлэн дээрэ хэр хүгжэнги байнаб гэжэ, гэхэ мэтэ зүйлнүүд энэ үндэһэтэнэй соёлой зүйлнүүд гэһэн бүлэгтэ ороно гэжэ энэ эрдэмтэн тэмдэглэһэн байна. Иигээд бүхы дээрэнь иигээд хаража байхада, элдэб эрдэмтэдэй, ЮНЕСКО-ын иигээд хэлэһэн зүйлнүүдые иигээд хаража байхада. Тиихэдэ үшөө ЮНЕСКО баһа энэ хэлэнэй эршэ хүсэндэ, ямаршье хэлэнэй эршэ хүсэндэ ямар зүйлнүүд эгээ ехэ нүлөө үзүүлдэг бэ гэжэ баһа тиимэ нэгэ тобшолол гаргаһан байна. Тиихэдээ ЮНЕСКО-ын мэргэжэлтэд юһэн тиимэ тон шухала зүйл гэжэ гаргаһан байна. Энэ юһэн зүйлэй нэгэдэхинь хадаа хэлэнэй үеһөө үедэ дамжуулга гэнэ. Хэр дамжуулагданаб шэнэ үетэндэ, залуушуулда, үхибүүдтэ, энэ ехэ нүлөөтэй зүйл гэжэ. Тиихэдээ хэрбээ нэгэ үеын нүгөө үедөө дамжуулхаа болишоо һаань, хэлэн доройтожо эхилнэ гэжэ хэлэнэ. Мүнөө дээрээ иигээд хараад үзэхэдэ, жэшээнь, минии үетэнэй аба эжы энэ хэлэеэ дамжуулхын өөрын тиимэ үүргэ тон һайнаар дүүргээ гэжэ би хэлэхэ байнаб. Харин удаадахи үе бидэ гү, тиихэдэ манһаа үшөө нэгэ бага залуу үеын зон хүүгэдтээ, ашанартаа, зээнэртээ энэ түрэл хэлэеэ дамжуулха үүргэеэ тиимэ нэгэ муушагаар дүүргэнэбди гэжэ хэлэхэ байнаб. Хэрбээ энээниие арсаха хүн байгаа һаа, арсажа болоно юм ааб даа. Харин минии һанамжа тиимэ байна. Тиимэһээ энээн тухай бодомжото болохо хэрэгтэй. Тиихэдэ энэ үүргэеэ өөрөө хүн бүхэн мэдэржэ абаха ёһотой. Энэ ехэ шухала. Нэгэдэхи һуурида ЮНЕСКО табиһан байна. Хэр энэ аха үетэн удаадахи үетэндөө хэлэеэ дамжуулнаб гэһэн зүйл. Хоёрдохи зүйл гээшэ бүхы тэрэ урид хэлэгдэһэн эрдэмтэдэй зүйлнүүдтэ ороһон байна. Энэмнай энэ хэлэн дээрэ хөөрэлдэдэг зоной тоо гэжэ. Тиихэдээ энэмнай гол баһа зүйлнүүдэй нэгэн болоно. Хэрбээ үсөөн боложо эхилээ һаа, аюулта байдалнай хэлэнэймнай үшөөл аюулынь ехэ боложо байна ха юм даа. Тиихэдээ хэлэгшэдэй үгы болоо һаа, хэлэн үгы болоһон гэжэ тоодо ородог гэжэ хэлэһэн байна ха юм даа. Тиимэһээ энэ буряад хэлэеэ хэрэглэдэг, мэдэдэг зоноо олон болгохо ёһотойбди. Тиихэдэ гурбадахи зүйл гэхэдэ, энэ хэлэн дээрэ хөөрэлдэдэг, энэ хэлэеэ мэдэдэг зоной тоо тэрэ бүхы үндэһэтэнэйнгээ тоодо хэды хубинь болоноб. Энээниие баһа хараад абаха хэрэгтэй. Тиихэдэ, жэшээнь, бүхы буряадуудай тоо дэлхэй дээрэ тэды байна, тиихэдэ хэлэеэ тон мэдэдэг зониинь тэды хубинь болоно гэжэ бидэ энэ тооё хараад абажа, анхаржа байха ёһотойбди. Тиихэдэ энэ хубинь ехэл байгаа һаа, һайн юм ааб даа. Дүрбэдэхи зүйл ЮНЕСКО-н тэмдэглэһээр, ямар ушарта хэлэн хэрэглэгдэнэб. Тиихэдэ тэрэ ямар ниитын ажабайдалай зүйлдэ хэрэглэгдэнэб. Энэ баһа ехэ шухала гэжэ баһа ЮНЕСКО тэмдэглэһэн байна. Тиихэдэ уридшье хэлэгдэһэн эрдэмтэд баһа тэрэниие баһа тэмдэглэһэн байна. Тиихэдэ табадахи зүйл гэхэдэ, тэрэ шэнэ юумэндэ, шэнэ бии болоһон юумэндэ хабаатайгаар хэлэн хэрэглэгдэнэ гү, үгы гү гэһэн баһа зүйл ехэ удха шанартай гэжэ ЮНЕСКО-н мэргэжэлтэд тэмдэглэһэн байна. Тиихэдэ энэмнай юун гээшэб гэхэдэ, жэшээнь, мүнөө сагта залуушуулай анхаралые татадаг шэнэ бии болоһон юумэн гээшэмнай, жэшээнь, тэрэ интернет гээшэмнай болоно юм ааб даа. Тиихэдэ, жэшээнь, энэ интернеттэ манай буряад хэлэн хэр үргэнөөр хэрэглэгдэнэб. Энэ зүйл баһа нүлөөтэй гэжэ ЮНЕСКО тэмдэглэһэн байна. Энэл юугээр харахада, баһа тэрэ телефоноор хөөрэлдэхэ, бэшэлсэхэ, тиихэдэ наада наадаха, элдэбын кино хараха, тиимэ нэгэ ажабайдалдамнай тиимэ нэгэ шэнэ юумэн ороод байна ха юм даа. Тиихэдэ мүнөө залуушье зон, дунда наһанайшье зон энэ элдэбын телефон, гаджет үргэнөөр хэрэглэжэ, ажабайдалайнгаа, ну, үдэрэйнгөө яһалхан саг энэ тэрэ интернет соо гү, тиихэдэ тэрэ гаджет юумэ хэрэглэжэ үнгэргэдэг гээшэ ааб даа. Тиихэдэ тэрэ гаджедаа хэрэглэжэ ондоо зонтой харилсажа байхадаа, түрэл хэлэеэ хэрэглэжэ харилсана юм гүбди, али ондоо хэлэ хэрэглэжэ харилсана юм гүбди, тэрэ баһа ехэ удха шанартай, тиихэдэ энэ хэлэнэй баһа байдалые харуулна гэһэн удхатай болоно гээшэ. Тиихэдэ зургаадахи зүйлынь гэбэл, ЮНЕСКО-н ёһоор, Энэмнай хадаа хэр хэлэеэ һайн, зүбөөр хэрэглэнэб, тэрэ грамотность гэжэ ородоор хэлээ һаа. Энэ зүйл ехэ баһа шухала нүлөө үзүүлдэг гэжэ тэмдэглэнэ. Тиихэдээ тэрэ зүбөөр хэрэглэжэ һургахын ном судар хэр байнаб, баһа хэр һайн шанартай байнаб. Энэ баһа ехэ удха шанартай гэжэ ЮНЕСКО тэмдэглэһэн байна. Һүүлэй үедэ манай буряад хэлэнэй ном судар, элдэб һонин шэнэ ном сударнууд бии болонхой гэжэ хэлэхэ. Харин тэрэмнай үшөөл бүхы тэрэ хэлэ үзэхэ дуратайшуулай һанааень дүүрэн хангаха байна гү гэжэ баһа энэ талаар хараха хэрэгтэй лэ даа. Долоодохи зүйл гэбэл, энэ засагай газарай хандаса, хэлэндэ хандаса болон политика гэжэ хэлэнэ. Тиихэдээ энэ засагай газарай талаһаа ямар хандаса, хандасань хайшан гээд мэдэгдэхэб гэхэдэ, ямар, жэшээнь, хуулинууд абтанаб, тэрэ хуулинууд хэлэнэй талаар юм ааб даа, хуулинууд абтанаб. Тиихэдэ энэ хуулинууд хэлэнэй байдалые һайжаруулна гү, али доройтуулна гү, энэнь баһа ехэ удха шанартай. Тиихэдэ гүрэнэй баһа политика энэ хэлэн байһай гэжэ оролдоно юм гү, али үгы болоһой гэжэ оролдоно юм гү, баһа тэрэниинь ехэ удха шанартай юм ааб даа. Тиимэһээ тэрэ һанамжань тусхай үйлэ хэрэг болоод, тусхай программа болоод бэелүүлэгдэжэ эхилхэдээ, хэрбээ һайн хандасатай, хүгжөөхэ тиимэ үүсхэлтэй байгаа һаа, хүгжэлтэдэнь баһа һайнаар нүлөөлхэ юм ааб даа. Хэрбээ энэ олон, хэды олон хэлэн хэрэггүй, нэгэ гүрэндэ нэгэл хэлэн байгаа һаа һайн, элдэб жаа хэлэнүүдые үгы болоо һаань дээрэ гэжэ тиимэ һанамжатай байгаа һаа, тэрэ һанамжаяа бэелүүлжэ эхилхэдэнь, ямаршье бага хэлэндэ доройтохын тиимэ нэгэ туһа болоод, муу туһа болоод ябажа эхилнэ ааб даа. Тиихэдэ наймадахи зүйл гэхэдэ, энэ өөрын түрэл арадай түрэл хэлэндээ хандаса, энэ тэрэ үндэһэтэнэй өөрынгөө тэрэ үндэһэн хэлэндэ хандаса гэжэ. Тиихэдээ ехэнхидээ тэрэ элдэб яһатан, элдэб үндэһэтэн хэлэндээ тиимэ нэгэ дуратай байдаг гээшэ ааб даа. Тиигээд тэрэнээ хүгжөөхэ, тэрэнээ сахиха, тэрэнээ дэмжэхэ тиимэ үүсхэлтэй байдаг. Харин зарим ушарта ямар нэгэ яһатанай түлөөлэгшэд гэхэ гү, ямар нэгэ яһатан энэ минии үндэһэн хэлэн, үндэһэн арадай хэлэн тиимэ хэрэгшьегүй, ондоо хэлэ хэрэглэжэ, би өөрынгөө ажабайдал үшөө дээгүүр, үшөө һайнаар ябуулха, эмхидхэхэ аргатайб гэжэ һанадаг зон баһа байдаг байна. Тиимэһээ, жэшээнь, тэрэ буряад үндэһэтэн байгаад, буряад хэлэн мүнөө үедэ хэрэггүй болонхой л даа. Ород хэлэтэйл байгаа һаа, бүхы ажабайдалаа түбхинүүлжэ, ажалаа ябуулжа, тиихэдэ элдэб амжалта туйлажа шадахаар байнаб гэжэ һанадаг зон олон гээшэ ааб даа. Үшөө тиихэдэ эшэдэгшье зон байдаг, энэ тон тэрэ нэгэ хэрэглэмжэгүй, тоомжогүй хэлэн дээрэ түрэлшье хэлэн гэжэ, түрэл арадаймнишье хэлэн гэжэ һанаа һаа, харин тиимэ хэрэглэмжэгүй, тоомжогүй хэлэн байхадань, өөрынгөө түрэл хэлэнһээ эшэдэгшье зон байдаг. Тиихэдээ энээнһээ баһа ехэ хэлэнэй байдал дулдыдана гэжэ ЮНЕСКО-н мэргэжэлтэд тэмдэглэһэн байна. Тиихэдэ юһэдэхи зүйл, энэ хэлэнэй эршэ хүсэндэ нүлөөлдэг зүйл гэхэдэ, энэмнай хэр хэлэмнай, хэлэн дээрэмнай хэр юумэн хэблэгдэнхэйб гэжэ. Хэр тиимэ олон данса, хуули, тиихэдэ ном судар, уран зохёол энэ хэлэн дээрэ бэшэгдэжэ, бэшэмэл хэлэн дээрэнь гаргагдаһан бэ, хэблэгдэһэн бэ гэһэн зүйл баһа ехэ удха шанартай гэжэ тэмдэглэһэн байна. Тиихэдээ хэрбээ тиимэ өөрын дүримтэй, гуримтай тиимэ литературна норма гэжэ хэлэнэбди, норматай хэлэн байгаа һаа, энэ хүгжэлтын шата дээгүүр гэжэ тоологдодог юм ааб даа. Тэрэнэй хажуугаар үшөө энэ хэлэеэ хэрэглэжэ, элдэб юумэ хэблэжэ байгаа һаа, олон янзын, олон элдэб шэглэлэй юумэ хэблэжэ байгаа һаа, үшөө дээрэ гэжэ энэ ЮНЕСКО-н мэргэжэлтэд илгаһан байна. Тиихэдээ иигээд хараад үзэхэдэмнай, нүлөөлдэг зүйлнүүд элдэб янзын байна гэжэ хэлэхэ аргатай байнабди. Тиихэдээ ород мэргэжэлтэд хэлэнэ гү, казах мэргэжэлтэд хэлэнэ гү, ЮНЕСКО-н мэргэжэлтэд хэлэнэ гү, энэ гурбан жэшээ дээрэ иигээд хараад үзэхэдэмнай, бүхы мэргэжэлтэдэй һанамжань олон юумэндэ адли байна гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Тиихэдээ юуниинь бүхы гурбан ушарта адли байнаб гэхэдэ, энэл өөһэдөө үндэһэтэнэй хэлэндээ хандаса гэжэ бүхы мэргэжэлтэд тэмдэглэһэн байна. Тиихэдээ энэ хэлэеэ хэрэглэдэг, хэлэеэ мэдэдэг үндэһэтэнэй тоо гэжэ баһа бүхы гурбан ушарта хэлэһэн байна гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Тиихэдэ тэрэ залуу үетэндөө хэлэеэ аха зон хэр дамжуулнаб гэһэн баһа зүйл бүхы энэ мэргэжэлтэд тэмдэглэһэн байна гэжэ хэлэлтэй байна. Тиимэһээ эдэ зүйлнүүдтэ анхаралаа табижа, тэрэ хэлэнэйнгээ талаар, хэлэнэйнгээ хүгжэлтын талаар ажал ябуулхадаа, бидэ энэниие анхаржа, анхаралаа табижа, тэрэ ажалдаа хэрэглэжэ, хүн зондоо ойлгуулжа байха болонобди гэжэ һанагдана. Тиихэдэ энэ зүйлнүүд тухай үшөө хэлэхэдээ, иигэжэ хэлэхэ байнаб. Бүхы энэ зүйлнүүдые иигээд хараад үзэхэдэ, гурбан бүлэг боложо хубаахаар байна. Нэгэдэхи бүлэг гэхэдэ, энэ өөрын хандаса гэхэ гү, али өөрын хандасын доторой зосоохи тиимэ нэгэ зүйлнүүд гэжэ хэлэхэ болоно. Хүнэй зосоохи зүйлнүүд гээд хэлээ һаа, али зосоохиин хандасын зүйлнүүд гэжэ хэлээ һаа, зүб болохо гээшэ гү даа. Энэмнай юун гээшэб гэхэдэ, энэ хэр хүн, нэгэ ямар үндэһэтэнэй түлөөлэгшэ, жэшээнь, буряад хүн, буряад хэлэндээ хэр ханданаб, хандасань ямар байнаб, хэлэндээ дуратай байна гү гэжэ. Тиихэдээ хоёрдохинь, энэл баһа зүйлдэ орохо, энэ зосоохин зүйл гэхэдэ, зосоохи мэдэрэлэй зүйл гэжэ хэлээ һаа, али ородоор хэлээ һаа, субъективна зүйл гэнэбди. Энэмнай юун бэ гэхэдэ, тэрэ үндэһэтэнэй мэдэрэл, хэн биб гэһэн мэдэрэл, тон тэрэ буряад би гү, али ород би гэжэ тиимэ мэдэрэл гээшэ ехэ шухала байна гэжэ баһа хэлэхэ байнаб. Тиихэдэ энэ хэлэеэ хэрэглэхэдээ бидэ нэгэтэл шэлэнэбди, ямар хэлэ хэрэглэжэ би ажабайдалдаа ябахабиб, ажалаа ябуулхабиб, али үхибүүдтэеэ хөөрэлдэхэбиб гэжэ тиимэ нэгэ шэлэхын асуудал ходо гараад ерэдэг гээшэ. Тиихэдээ бидэ ямар хэлэ һүүлэй һүүлдэ шэлэнэ гээшэбибди? Хэр бэеэ үхибүүдтэеэ хөөрэлдэхэдөө, ород хэлэ шэлэнэ гүб, али буряад хэлэеэ шэлэжэ хөөрэлдэнэ гүб? Тиихэдэ ажалаа ябуулхадаа, хүн зонтой харилсахадаа, ниитын газарта ябахадаашье, үйлсэдэшье мүн ябахадаа, хүн зонтой харилсахадаа би ямар хэлэ баһа шэлэжэ харилсанабиб гэһэн тэрэ выбор гэнэбди, шэлэхын баһа асуудал, хэлэ шэлэхын асуудал гэжэ. Тиихэдээ энэмнай тэрэ зосоохи хүнэй хандасын, хүнэй һанамжын, хүнэй мэдэрэлэй тиимэ зүйлнүүд болоно гэжэ хэлэхэ. Энэ нэгэдэхи бүлэг болгожо би хубааха байнаб. Тиихэдэ удаадахи бүлэг зүйл гэхэдэ, энэ сэхэ нүлөөтэй зүйл гэжэ хэлэхэ байнаб. Юундэ сэхэ нүлөөтэй гэхэдэ, тэрэ зүйлнүүд хэр бэеэ бэелүүлэгдээ һаа, тон түргөөр тэрэ хэлэнэй хүгжэлтэдэ нүлөө үзүүлнэ гээшэ. Энэ сэхэ нүлөөтэй зүйлнүүд гээшэдэ юун ороноб гэхэдэ, энэ засагай газарай, жэшээнь, гүрэнэй, муниципальна засагай газарай ажал ябуулганууд, минии һанахада, тон тиимэ сэхэ нүлөөтэй байна гээшэ. Жэшээнь, иигээд хараад үзэхэдэ, мүнөө тэрэ хуули абалгын талаар ажал ябуулхадаа, манай Думын, гүрэнэй Думын депутадуудшье, Арадай Хуралай депутадуудшье хэр бэеэ ямар нэгэ хэлэнэй тушаа хуули абахадань, тэрэнь тэрэл дороо нүлөө үзүүлжэ эхилнэ гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Тиимэһээ энэ сэхэ нүлөөтэй зүйлнүүд гэжэ хэлэхэ болоноб, хэлэхэ байнаб. Тиихэдээ жэшээнь иигээд хараад үзэхэдэ, тэрэ хэлэ заалгын һуралсалай газарта, һургуулинуудта хэлэ хэрэглэлгын, тиихэдэ хүмүүжүүлгын хэлэн, элдэб хэшээл заалгын хэлэн гэжэ хэрэглэхын асуудал яагаад тэрэ шиидхэхэб гэһэн хуули абтаһан байна. 2014 онһоо эхилжэ тэрэ хэлсэгдэһэн байна манай республикада. Тиихэдээ тэрэ заатагүй буряад хэлэ, жэшээнь, зааха ёһотой гү, али заатагүй зааха ёһогүй гү, тиихэдэ хүн бүхэн, һурагша бүхэн шэлэхэ аргатай гү, үзэхэгүй гү гэжэ баһа тэрэ тиимэ асуудал шиидхэхэдээ, манай энэ түлөөлэгшэд, депутадууд тэрэ шиидхэбэри абахадаа тэрэнээ яһала мэдэржэ байха ёһотой. Юундэб гэхэдэ, тэрэл абтаһан хуулимнай тэрэ дороол нүлөө үзүүлжэ эхилнэ гэхэ байнабди. Юундэб гэхэдэ, тэрэ заатагүй бэшэ болоо гэһэн тэрэ нэгэ зугаа дуулдахадань сасуу манай түрэлхид һургуулинуудта ошоод, бидэ энэ буряад хэлэ үзэхэ үгы тухайгаа хэлсэхэ байгаабди, бидэ тиимэ нэгэ мэдүүлгэ бэшэхэ байгаабди, зарим хүнүүд ерээд, сэхэ ерээд хэлэһэн байна, ерэһэншье ушар байна, бидэ үхибүүндээ үзүүлхээ һананагүйбди, хэшээлнүүдынь буряад хэлэтэй байхадаа дэн олон байна гэжэ хэлэһэн зон баһа дүүрэн байһан байха гэхэ мэтэ. Тиихэдээ тэрэл засагай газарай ажаябуулга сэхэ нүлөөтэйл байна гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиихэдээ энэ жэшээнь тиимэ нэгэ һайн нүлөө бэшэ байгаа юм ааб даа, хэрбээ тиимэ нэгэ һайн нүлөөгүй хуули гэжэ байхаар байна. Тиихэдэ һайн нүлөөгэй жэшээ гэбэл, жэшээнь, манай энэ республикада буряад хэлэ хүгжөөлгын, сахилгын талаар гүрэнэй программа абтаһан байна. Тиихэдээ хэрбээ 2014 он болотор энэ программада жэлдээ эгээ ехэ гэбэл 4 миллион гаргашалдаг байгаа һаа, мүнөө 30-аад миллион гаргашалдаг болоһониинь тон ехэ нүлөөтэй байна гээшэ. Жэшээнь, мүнөө энэ мүнгэ гаргашалга ехэ болоходонь, олон тоото үйлэ хэрэгүүд бэелүүлэгдэнэ. Тиихэдэ олон янзын проектнүүд бэелүүлэгдэнэ гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Һуралсалайшье талаар, соёлойшье талаар гэхэ. Тиихэдээ энэмнай тэрэл ехэ һайн нүлөө үзүүлнэ гэжэ хэлэхэ байнаб. Хэрбээ энэ программынгаа гаргашалдаг мүнгэнэй тооё үшөө ехэ болгоо һаа, үшөөл нүлөөниинь ехэ, һайн нүлөөниинь ехэ болохо юм ааб даа гэжэ хэлэхэ байнабди. Тиихэдэ үшөө сэхэ нүлөөлдэг зүйлнүүдэй нэгэн гэхэдэ, энэ эрдэм шэнжэлгын болон һуралсалай талаар ажал ябуулдаг эмхинүүдэй нүлөө баһа сэхэ нүлөөтэй гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Жэшээнь, энэ эрдэм шэнжэлэгшэд буряад хэлэнэй байдал шэнжэлжэ байхадаа, тэрэ хэһэн тобшололынь гү, али, жэшээнь, харуулһан, бодото дээрэ харуулһан тэрэ тоо баримтануудынь энэ гүрэнэй политикын үндэһэн һуури боложо ерэнэ гээшэ. Тиихэдэ һуралсалай, һургуулинуудай һуралсалай эмхинүүдэй, һургуулинуудай, хүүгэдэй сэсэрлигүүдэй нүлөө баһа ехэ гээшэ ааб даа. Хэрбээ иигээд хараад үзэхэдэ, ямар нэгэ хүүгэдэй сэсэрлигтэ буряад хэлэнэй хүгжэлтэдэ ехэ, заалгада, хүгжэлтэдэ ехэ анхаралаа хандуулдаг байхадань, үхибүүдынь тэрэ бага наһанһаань буряад хэлэтэй болоно, ганса буряадшье үхибүүд бэшэ, харин ородшье, ямаршье яһанай үхибүүд буряад хэлэндээ дуратай, буряад хэлэн дээрэ хөөрэлдэдэг, зүжэг наадашье харуулдаг тиимэ байдал тогтоно гээшэ. Тиихэдээ тэрэ багаһаан боложо буряад хэлэндэ дуратайгаар хүмүүжүүлнэ гэһэн жэшээнүүд баһа бии юм ааб даа. Тиихэдээ энэ эрдэм шэнжэлгын эмхинүүдэй, тиихэдэ һуралсалай эмхинүүдэй нүлөөнь сэхэ нүлөөтэй гэжэ хэлэхэ байна. Тиихэдэ үшөө сэхэ нүлөө үзүүлдэг зүйлнүүд гэхэдэ, энэ ниигэмэй талаар ажал ябуулдаг, тиихэдэ шажанай талаар ажал ябуулдаг эмхинүүд. Эндэ жэшээнүүд баһа олон. Бидэ мэдэнэбди, энэ буряад хэлэнэй хүгжөөлгэдэ ехэтэ нүлөө үзүүлдэг фонднууд байгуулагданхай. Тиихэдэ тэрэнэй тоодо, жэшээнь, «Найдал» гэжэ бидэ фонд тухай мэдэнэбди, «Буряад соёл» гэжэ. Тэдэмнай, жэшээнь, тэрэ буряад хэлэ хүгжөөлгын проектнүүдтэ мүнгэ гаргашалдаг. Тэрэ буряад хэлэ хүгжөөхэ проектнүүдые зохёоһон, бэшэһэн зониие дэмжэдэг. Тиихэдэ тэрэ проектнүүдые бэелүүлхэдэнь туһалдаг байна. Тэрэнэй хажуугаар баһа тэрэ олониитэдэ буряад хэлэ заахын талаар, буряад хэлэ дамжуулхын талаар баһа ехэ ажал ябуулдаг, курснуудые эмхидхэжэ баһа ехэ ажал ябуулдаг гээшэ. Тиимэһээ энэмнай баһа тэрэ хэлэнэйнгээ хүгжэлтэдэ, хэлэнэйнгээ эршэ хүсэндэ сэхэ нүлөөтэй зүйлнүүд болоно гээшэ. Тиихэдэ бүхы дээрээ гээд харахада, гурбадахи бүлэг зүйлнүүдые баһа илгажа болоно. Тэрэмнай сэхэ бэшэ нүлөө үзүүлдэг зүйлнүүд гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Энэ ямар зүйлнүүд бэ гэхэдэ, энэ, жэшээнь, тиимэ нэгэ юрэнхы зүйлнүүд гээл даа. Бүхы юумэндэ хабаатай, тэрэнэй тоодо хэлэнэй хүгжэлтэдэ баһа нүлөөлдэг, хэлэнэй хүгжэлтэдэ хабаатай гээл даа. Жэшээнь, тэдэ ямар зүйлнүүд бэ гэхэдэ, энэ бүхы дээрээ экономикын талаар, эдын засагай талаар баһа энэ гүрэн түрэдэмнай байдал ямар байнаб. Энээнһээ боложо баһа хэлэндэмнай баһа нүлөө гаранал юм ааб даа. Хэрбээ энэ экономикын талаар байдал муу болоо һаань, хэлэ дэмжэхэ, хэлэнэй талаар программануудта, проектнүүдтэ мүнгэ гаргашалхань бага болохо, тиихэдэ хүн зон, жэшээнь, энэ хэлэ хүгжөөлгын асуудалда анхаралаа хандуулхань баһа тиимэ нэгэ муухан болохо. Юундэб гэхэдэ, экономикын талаар байдалай доройтожо эхилхэдэ, нэн түрүүн хүн өөрыгөө тэрэ тэжээхэ, үхибүүгээ тэжээхэ тиимэ асуудалынь бүри шухала болоод гараад ерэшэдэг ха юм даа. Тиихэдэ тэрэ сэдьхэлэй юумэн гэхэ гү, али тэрэ духовно гэнэбди, тэрэ зүйлнай нэгэ бага саашалдаг гээшэ ааб даа. Нэн түрүүн тэрэл тэжээлгын, бэеэ тэжээлгын асуудал тон шухала болоод гаража ерэдэг гээшэ ааб даа. Тиихэдээ энэмнай сэхэ бэшэ, харин сэхэ бэшээршье һаа нүлөөлдэг ехэ шухала зүйл болоно гээшэ ааб даа. Тиихэдэ политическэ, политикын байдал, политическэ байдал гээл даа. Гүрэн түрэдэ, ниитэдэ ямар байдал байнаб, тэрэ сэхэ бэшэшье һаа баһа нүлөөлдэг гээшэ бүхы дээрээ. Мүнөө иигээд хаража байхада, түүхын жэшээ иигээд хараад үзэхэдэ, 90-ээд ондо бидэ тэрэ демократи хүгжөөжэ эхилһэн байнабди. Тиихэдээ тэрэ демократическа байдал тогтоожо эхилхэдээ, хэлэндэмнай баһа энэ ехэ нүлөө үзүүлһэн байна. 90-ээд ондо тэрэ демократизациин боложо эхилхэдэ, хэлэнэй асуудалда анхарал хандуулагдажа эхилһэн байна. Энэ асуудал тухай үргэнөөр хэлэгдэжэ эхилһэн байна. Тиихэдээ энэ асуудал гүрэн түрын талаһаа шиидхэгдэжэ, баһа шэнээр шиидхэгдэжэ захалһан байна гэжэ хэлэлтэй. Тиихэдээ тэрэ политика ондоо болоходоо, баһал тэрэ хэлэндэ хандасань ондоо болоод ерэнэ гээшэ ааб даа. Мүнөө иигээд хаража байхада, бүхы дээрээ Россиин энэ дэргэдэ политическэ байдал ямар байнаб гээ һаа, доторой политикын байдал ямар байнаб гээ һаа, бүхы дээрээ тиижэ энэ хэлэнүүдые бү хүгжөөе гэжэ тиимэ бодол үгы. Хэлэнүүдээ бүхы дээрэнь хүгжөөхэ ёһотойбди, бүхы арадуудайнгаа хэлэ, соёл дэмжэхэ, хүгжөөхэ ёһотойбди гэжэл хэлэгдэдэг гээшэ ааб даа. Тиимэл бодол тэндэһээ дуулдадаг. Харин бодото дээрээ бэелүүлэгдэхэдээ нэгэ бага тиимэ дүүрэн бэшэ гү даа гэжэ хэлэхээр байна. Гурбадахи энэ сэхэ бэшэ зүйлнүүдэй нэгэн гэхэдэ, энэ улас хоорондын харилсаан. Улас хоорондын харилсаан тиимэ ямар нүлөөтэй байха юм бэ гэжэ һанаад үзэхэдэ, үнэн дээрээ ехэ нүлөөтэй гэжэ хэлэхэ байнабди. Энэ зүйлые Сэхэ бэшэшье һаа, но хэлэнэй хүгжэлтэдэ нүлөө үзүүлнэ гэжэ жэшээ харуулха гэбэл, энэ Хитад, Ород гүрэн хоёрой, Ород улас хоёрой хоорондын харилсаанай жэшээ дээрэ хаража болоно. Тэрэ Хитад, Совет гүрэнэй хоорондохи харилсаанай муу сагта, жэшээнь, тэрэ Хитадта байһан буряадууднай энэ түүхэтэ нютагтаа орожо ерэхэшье, айлшалжа ерэхэшье тиимэ арга багатай байгаа ха юм даа. Харин Хитад гүрэнтэй харилсаан энэ шэнэ тогтоһон залуу Россиин Федераци гэжэ гүрэнэй, тогтоһон шэнэ гүрэнэй хоорондохи харилсаан хүгжэжэ эхилхэдэнь, манай энэ Шэнэхээнэй буряадууд, жэшээнь, буряад нютагтаа, Буряад орондоо ерэжэ, айлшалжа, эндээ түбхинэжэшье байха аргатай болоһон байна гээшэб даа. Тиихэдээ тэрэ Шэнэхээнэй буряадуудай наашаа олоороо ерэжэ, эндэ байжа, хүдэлжэ байха аргатай болоходонь, хэлэндэ ехэ һайн нүлөө болоо гэхэ байнабди. Юундэб гэхэдэ, манай энэ Оросын буряадуудта ороходоо, Шэнэхээнэймнай буряадууд хэлэеэ тон һайнаар сахижа ябаһан, мүнөө хүрэтэр залуушье үетэндөө, үхибүүдтэшье дамжуулжа ябаһан буряадууднай болоно гээшэб даа. Тиихэдээ буряадуудай дунда эгээ һайнаар лэ хэлэеэ сахижа ябаһан буряадууд гэжэ хэлэхэ болоно. Бүхы буряадуудтай, жэшээнь, монголойшье, оросойншье буряадуудтай гээд жэшээд үзөө һаа, эгээ һайнаар лэ хэлэеэ сахижа ябаһан буряадууднай болоно гээшэб даа. Тиихэдээ эдэ хүнүүдэймнай энэ манай эндэ Россида ерэдэг болоһонһоо хойшо буряад хэлэндээ, буряад дуунуудта, буряад соёлдо тиимэ нэгэ анхаралай талаар ехэ хүгжэлтэ эхилһэн байна, анхаржа эхилһэн байнабди. Тиихэдээ тэрэ буряад дэгэлээ үмдэхэ заншал, буряад хубсаһаа оёхо заншал шэнээр баһа тэрэ шэнэдхэн хүгжөөлгын ажал ябуулгада Шэнэхээнэймнай буряадууд ехэ нүлөө үзүүлжэ байна гээшэб даа. Бидэ булта мэдэнэбди. Тиихэдэ ганса тэрэ хубсаһан, хэлэн бэшэ, харин үшөө эдеэнэйшье талаар гэжэ хэлэхээр байна. Тиихэдээ энэ улас хоорондын, жэшээнь, харилсаан үнэн дээрээ сэхэ бэшэшье һаа, харин тиимэ нүлөө үзүүлдэг байна гэжэ энэ жэшээ дээрэ би харуулхаяа һананаб. Тиихэдэ энэ Монгол гүрэнтэеэ баһа Россимнай ямар харилсаатай байнаб, тэрээнһээ боложо баһа тэрэ Монголойнгоо буряадуудтай харилсаха, тэдэндээ айлшалха, бэе бэентэеэ уулзажа байха, хөөрэлдэжэ байха тиимэ арга боломжомнай баһа дулдыдаха гэжэ хуу бидэ ойлгожол байна юм аабди даа. Тиихэдээ энэ ехэ баһа шухала зүйл болоно. Тиихэдэ энэ гансашье буряадуудтаяа харилсаха арга манда эндэ бии болоно бэшэ, харин үшөө бүхы монголшуудтаяа, бүхы монгол угсаатантаяа, ондо ондоо гүрэнүүдтэ байһан монголшуудтаяа харилсажа, бэе бэеэ ойлголсожо, тэрэ элдэб монгол хэлэнүүдэйнгээ аялга шагнажашье байха аргамнай үргэн болоно ха юм даа. Тиимэһээ энэ улас хоорондын харилсаан гэһэн сэхэ бэшэшье һаа зүйл яһала ехэ удхатай гэжэ баһа хэлэхээр байна. Тиихэдэ үшөө нэгэ зүйл би баһа тэмдэглэхээр байнаб, сэхэ бэшэ нүлөө үзүүлдэг. Энэмнай эрдэмэй техникын хүгжэлтэ болоно. Ородоор хэлээ һаа, научно-технический прогресс. Тиихэдэ энэ эрдэмэй техникын хүгжэлтэ хадаа яажа хэлэндэ нүлөө үзүүлнэб гэжэ та булта хаража байнат. Мүнөө энэ, жэшээнь, энэ электронно технология гэнэбди, тиихэдэ интернет, телефон, тэрэ сотовый телефон гэнэбди, гар утаса юумэн, шэнэ юумэн бии болоходонь, тэрэ техникын хүгжэлтэ мүнөө хаанашье байгаад, дэлхэйн ямаршье газарта байгаад, бэе бэентэеэ харилсаха нэгэ талаар арга үгэнэ. Нүгөө талаар энэмнай баһа тэрэ ондоо хэлэ, баһа тэрэ хэлэмнай энэ оршон байдалда электронно, тэрэ виртуально гэнэбди, оршон байдалда хэр хэрэглэгдэнэб, баһа тэрэнь ехэ шухала. Тиихэдээ тэрэ прогрессһээ баһа хойнтонгүй, гээгдэнгүй, бидэ баһа тэрэ прогресстэй нэгэ адли алхажа, хэлэнэйнгээ талаар алхажа ябаа һаа, хэлэмнай баһа урагшаа хүгжэхэ гэжэ һанагдана. Тиихэдэ нэгэ энэ зүйл дээрэ нэгэ бага тогтоод хэлээ һаа гэжэ һанаһан байгааб, энэмнай хэлэнэй талаар политика. Хэлэнэй талаар политика гүрэндэ яажа бэелүүлэгдэнэб гэһэн асуудалда нэгэ бага тодорхойгоор тогтохо байнаб. Тиихэдээ энэ хэлэнэй талаар политика ябуулагдахадаа ганса тэрэ гүрэн түрын хүтэлбэрилэгшэдһөө гаранагүй бэшэ, харин энэ политикамнай дүрбэн шатада бэелүүлэгдэдэг гэжэ би хэлэхэ байнаб. Энэмнай ямар шатанууд бэ гэхэдэ, эгээ дээдэ шатамнай федеральна шата болоно, тиихэдэ хоёрдохи шатамнай регионой шата болоно, энэ манай ушарта республикын, тиихэдэ гурбадахи шатамнай муниципальна гэнэбди, тиихэдэ энэ Буряад Республикын жэшээ дээрэ хэлээ һаа, энэмнай аймагуудай засаг зургаанай бэелүүлдэг политика, хэлэнэй талаар политика болоно. Тиихэдэ дүрбэдэхи шатань гэхэдэ эмхиин шата, корпоративный ородоор хэлээ һаа. Тиихэдэ эмхи бүхэн өөрынгөө дэргэдэ хэлэнэй талаар ямар ажал ябуулнаб гэһэн баһа үйлэ хэрэг хэлэнэй талаар политика бэелүүлгын нэгэ шата болоно гээшэ. Тиихэдээ жэшээлэн хэлээ һаа, федеральна шатын политика гээд хараад үзэхэдэ, энээн тухай ехээр үргэнөөр хэлэгдэдэг, олон зон энээн тухай хэлсэдэг, зүбшөөдэгшье, буруушаадагшье зон байдаг. Тиихэдээ энэ ехэ мэдээжэ, олониитэдэ ехэ мэдээжэ байдаг гээшэ ааб даа. Тиихэдээ, жэшээнь, Гүрэнэй Думын абаһан хэлэнэй талаар хуулинууд гү, али тэрэ толгойлогшын абаһан шиидхэбэри гү, олониитэдэ тэрэ дороо мэдэгдээд, олониитэ ехэ үргэнөөр энээниие хэлсэдэг гээшэ ааб даа. Тиихэдээ энэмнай ехэ олондо мэдээжэ байдаг гээшэ. Тиихэдэ регионой хэлэнэй талаар политика гээшэмнай баһа ехэ шухала. Юундэб гэхэдэ, регион бүхэндэ байдал ондо ондоо гээшэ ааб даа. Жэшээнь, энэ буряад хэлэнэй талаар хараад үзэхэдэ, жэшээнь, Буряадай Уласта хараад үзэхэдэ нэгэ байдал, тиихэдэ Эрхүүгэй можодо хараад үзэхэдэ нүгөө байдал, тиихэдэ Шэтын можодо хараад үзэхэдэ баһа нэгэ ондоошог тиимэ байдалтай гээшэ ааб даа, буряад хэлэнэй талаар байдал гээд хараад үзэхэдэ. Тиихэдэ энэ гурбан регионой хүтэлбэрилэгшэд, жэшээнь, үндэһэн хэлэнүүдэй талаар ямар политика ябуулнаб гэжэ хараад зэргэсүүлээд баһа үзөө һаа, ондо ондоо байхал юм ааб даа. Харин бидэ энэ хоорондоо иигээд харилсажа байхадаа, Эрхүүгэй можын түлөөлэгшэдтэй, Шэтын можын түлөөлэгшэдтэй иигээд харилсажа байхада, тэдэнэй һанахада, энэ Буряад Улас хадаа, республика хадаа тон һайн тиимэ политикал жэшээ болгон ябуулха ёһотой гэжэ тиимэ һанамжатай байдаг. Энэнь би тон зүб гэжэ һананаб. Юундэб гэхэдэ, республика гээшэмнай можоһоо нэгэ бага илгаатай ха юм даа, нэгэ бэеэ даанги тиимэ регион болоно гээшэбди. Тэрэ можонуудтай, хизаарнуудтай адли байдалтай бэшэ, өөрын үндэһэн хуулитай, өөрын тэрэ хуули абаха тиимэ эмхитэй, тиихэдэ нэгэ бэеэ даанги, тэдээндэ ороходоо бэеэ даанги тиимэ регион болоно гээшэ ааб даа, республика гээшэмнай. Тиихэдэ энэ республика нээрээшье республика байһан хойноо, эдэ можонуудта жэшээ боложол байха ёһотой гэжэ һанагдана. Тиихэдэ мүнөө иигээд хараад үзэхэдэ, үнэн дээрэшье республикын дэргэдэ ябуулдаг хэлэнэй талаар политика ехэнхидээ Эрхүүгэй можыншье, Шэтын можыншье хүтэлбэрилэгшэдтэ жэшээ боложо үгэнэ хаш даа гэжэл хэлэхээр байна. Энэнь ехэ зүб гээшэ. Тиихэдэ гурбадахи шатын, тэрэ муниципальна шатын хэлэнэй талаар политика гээшэ, энээн тухай олониитэ ехээр хэлэдэгшьегүй, тиимэ нэрэ томьёо, тиимэ муниципальна хэлэнэй талаар политика гэжэ тиимэ нэрэ томьёошье тиимэ тогтонижоһон бэшэ. Харин үнэн дээрээ аймаг бүхэн өөрын тиимэ политика байра байрадаа ябуулха ёһотойшье, аргатайшье байха ёһотой. Юундэб гэхэдэ, энэл тон муниципальна шатада хүн зомнай ажаһууна, ажамидарна ха юм даа. Тиихэдээ, жэшээнь, бидэ Улаан-Үдэ хотодо байна гүбди, Баргажанай аймагта байна гүбди, Ивалгын аймагта байна гүбди, эгээ дүтэ хүн зондоо байһан засаг газарнай, засагай газарнай энэ манай, жэшээнь, аймагай гү, али хотын гү хүтэлбэрилэгшэд болоно гээшэ ааб даа. Тиихэдээ тэдэмнай лэ энэ байра байрадаа хэлэнэй талаар байдал ямар байнаб гэжэ хэнһээшье дээрэ мэдэхэ, тэрээн дээрэһээ боложо, тон тэрэ хэлэ хүгжөөхэ үйлэ хэрэгүүдые ябуулхал аргатай гээшэ ааб даа. Харин мүнөө дээрээ хэлэхэ хэрэгтэй, энэ муниципальна шатын хэлэнэй талаар политика тиимэ хүгжэнги бэшэ байна. Иигээд хараад үзэхэдэ, жэшээнь, буряад хэлэ хүгжөөлгын талаар муниципальна программа абаһан аймагууд бии гээшэ гү гээд хараад үзэхэдэмнай, эдэ аймагуудамнай хоёр-гурбан гээд хэлээ һаа үшөө болохо. Харин бүхы аймагуудта тиимэ программанууд үгы, тиихэдээ тэрэ программануудта гаргашалха мүнгэнииньшье үгы, энэнь ехэ муу гээшэ. Юундэб гэхэдэ, хэрбээ аймагуудтал тэрэ тиимэ хэлэ хүгжөөлгын талаар ажал ябуулаагүй һаа, манай буряад хэлэнэй байдал доройтожол, доройтожол байха байна. Юундэб гэхэдэ, тон тэрэ буряад хэлэеэ мэдэдэг зомнай аймагуудта байна гээшэ ааб даа. Тиимэһээ тэрэ буряад хэлэеэ дамжуулгын ажал, буряад хэлэеэ залуу үетэндөө дамжуулха ажал, тиихэдэ буряад хэлэндээ дуратайгаар хүмүүжүүлхэ ажал нэн түрүүн аймагуудтал ябуулха хэрэгтэй юм ааб даа. Тиимэһээ энэ шатын хэлэнэй талаар политика үргэнөөр ябуулхын түлөө нэн түрүүн тэрэ мүнгэнэй талаар асуудал шиидхэхэ хэрэгтэй гэжэ һанагдана. Тиихэдэ дороһоо дэмжэлгэ байха ёһотой. Хүн зон баһа тэрэ нютагайнгаа засаг зургааниие дэмжэжэ, суг хамта тэрэ хэлэ хүгжөөлгынгөө ажал ябуулха хэрэгтэй. Эндэ нэгэ һайн жэшээ хэлэмээр, жэшээнь, Түнхэнэй аймагта «Эхэ хэлэн — манай баялиг» гэһэн муниципальна программа абтаһан байна. Тиигээд тэрэ программын ёһоор хэлэ хүгжөөлгын талаар элдэб үйлэ хэрэгүүд түсэблэгдэнхэй, бэелүүлэгдэнхэй гэжэ хэлэхээр байна. Тиимэһээ энэ жэшээ ехэ тэмдэглэхээр, магтахаар байна гэжэ хэлэнэб. Тиихэдэ үшөө Эрхүүгэй баһа можодо баһа нэгэ зарим аймагууд буряад хэлэеэ хүгжөөлгын талаар тиимэ тусхай программануудые абаһан жэшээнүүд баһа байна. Тэрэнь ехэ һайн гээшэ. Харин энэнь тиимэ дэлгэрэнги, тиимэ хүгжэнги бэшэ байһаниинь баһа муу гээшэ ааб даа. Тиимэһээ энэмнай һайн нүлөө, хэрбээ аймаг бүхэндэ тусхай программа байгаа һаань, аймаг бүхэн тэрэ программаяа үнэн дээрээ бэелүүлжэ байгаа һаань, хэлэмнай хүгжэхэ гэжэ һанагдана. Дүрбэдэхи шата гэхэдэ, бидэ тэрэ эмхиин шата гэнэбди, корпоративна шата гэнэбди. Энэмнай, жэшээнь, һуралсалай эмхи байна гү, али эрдэм шэнжэлгын гү, гансашье бэшэ, тэрэ соёлой, жэшээнь, эмхинүүд байна, ниитын эмхинүүд, шажанай эмхинүүд энэ хэлэ хүгжөөлгын асуудалда анхаралаа хандуулна гү, энэмнай баһа ехэ удхатай. Тиихэдээ эндэ, жэшээнь, ниитын эмхинүүдэй жэшээ гээд харабал, тэрэ нэрлэгдэһэн байна, тэрэ фонд буряад соёлой жэшээ, «Найдал» гэһэн фонд. Тиихэдэ энэ буряад хэлэ, соёл хүгжөөлгэдэ баһа өөрынгөө хубитаа оруулха гэдэг тэрэ «Эндаумент Варк» гэжэ фонд байна. Тиихэдээ тэрэмнай мүнгэ гаргашалдаг, жэшээнь, тэрэ буряад таһагта һурадаг оюутадые дэмжэдэг байна гэхэ мэтэ. Тиихэдэ баһа тэрэ олзын хэрэг эрхилэгшэд, бизнесменүүд баһа буряад хэлэ хүгжөөлгын асуудалда анхаралаа хандуулдаг байна. Тиихэдээ эндэ, жэшээнь, хараад үзэхэдэ, энэ «Абсолют» дэлгүүртэ ороһон зон хараһан байха, ганса ород хэлэн дээрэ бэшэ, үшөө буряад хэлэн дээрэшье тэрэ худалдажа байһан, наймаалжа байһан зүйлнүүдээ нэрлэһэн байдаг гээшэ. Энэ ехэ һайн жэшээ. Хэрбээ тэрэ вывескэнүүд гэнэбди, нэрэнүүд хоёр хэлэн дээрэ иигээд бэшээтэй байхадань, энэ ехэ удха шанартай. Юундэб гэхэдэ, тэрэ хүн үдэр бүхэндэшье бэшэшье һаа, нэгэ гарагай хоёр-гурба дахин тэрэ «Абсолют» дэлгүүртэ орожо байхадаа, буряадаараа уншажа байхадаа, тэрэ һанаандаа хадуужа абана, үгэнүүдээ һанажа абана гэхэ мэтэһээ эхилээд нүлөө үзүүлнэ гээшэ ааб даа. Тиимэһээ иимэ жэшээнүүд баһа олон болоо һаань, энэ эмхиин шатада хэлэеэ баһа үргэжэ, дэмжэжэ эхилээ һаань, ехэл һайн байхал байгаал даа. Мүнөө дээрээ гээд хараад үзэхэдэ, тэрэ хэлэнэй талаар асуудалда нэн түрүүн һургуулинууд, хүүгэдэй сэсэрлигүүд, тиихэдэ мэргэжэлэй һургуулинууд, дунда һургуулинууд, мэргэжэлэй ехэ һургуулинууд, жэшээнь, манай Буряадай гүрэнэй ехэ университет гэе, нэн түрүүн энэ талаар ехэл ажал ябуулна гээшэ ааб даа. Харин гансата тэрэ һуралсалай, эрдэм шэнжэлгын эмхинүүдтэ хэлэнэй асуудал та шиидхэхэ ёһотойт гээд хаяха бэшэ. Харин бүхыл эмхинүүд энэ ажалда оролсохо ёһотой гэжэ һанагдана. Бизнес эмхинүүд, ниитын, шажанай. Тиихэдэ шажанай эмхинүүдые гээд хараад үзэхэдэ, энэ манай буддын шажанай санхын ажал дээрэ баһа хаража үзөө һаа, ямар ехэ нүлөө үзүүлнэб гэжэ баһа бидэ ойлгожо, хуу мэдэжэ байнабди. Энэ ехэ һайн жэшээ гээшэ ааб даа. Энэ жэшээнь, шажанай эмхинүүд иигэжэ буряад хэлэнэйнгээ хүгжэлтэдэ өөрын хубита, ехэ хубита оруулха аргатай байна гэжэ бидэ хаража байнабди. Иигээд хараад үзэхэдэ, тэрэ толинуудые, нютаг хэлэнүүдэй толинуудые, жэшээнь, хэблэлгэдэ, тиихэдэ тэрэ мүрысөө үнгэргэжэ, ёһотойл тэрэ багашуулаа үхибүүдээ буряад хэлэнэйнгээ оршон байдалда бусаана, оруулна гэжэ хэлэхээр байнабди. Тиихэдээ буряад хэлэеэ дамжуулхын энэ асуудал үргэнөөр шиидхэнэ гэжэ, ганса хэлэеэ бэшэ, харин үшөө тэрэ заншалта соёлоо баһа дамжуулхын хэрэгтэ ехэ нүлөөгөө үзүүлнэ гэжэ тэмдэглэлтэй байна. Тэрэнэй хажуугаар баһа тэрэ Буряад ФМ радио гэжэ бидэ булта шагнанабди. Энэ радио байгуулха тухай үнинэй хэлэгдэжэл байһан байна, харин бэелүүлхэдээ энэ мүнөө санхымнай ажал ябуулгын энэ дүн болоно гээшэ, ехэ һайн нүлөө үзүүлнэ. Тиихэдээ мүнөө залуушуулшье, наһатайшуулшье, үхибүүдшье дуратайгаар энэ Буряад ФМ радиогоо шагнажа байдаг гээшэ ааб даа. Тиимэһээ энээн дээрэ иигээд хаража байхада, үнэн дээрээ энэ эмхинүүдэй нүлөө ехэ байха аргатай байна. Тиимэһээ эмхинүүдэй энэ шатада олон тоото хабаадагшад байгаа һаань, хэлэнэй байдал яһалал дээшэлхэ, хүгжэхэ, һайжарха аргатай гэжэ хэлэхэ байнабди. Тиимэһээ тэрэ эмхинүүдые энэ ажалда үргэнөөр хабаадыт даа гэжэ хэлэхэ байна. Иигээд хараад үзэхэдэ, мүнөө үеын буряад хэлэндэ нүлөөлхэ, буряад хэлэнэй хүгжэлтэдэ һайншье нүлөө үзүүлхэ, муушье нүлөө үзүүлхэ зүйлнүүд олон байна гэжэ хэлэхэ байнабди, тобшолон хэлээ һаа. Тиихэдээ энэ зүйлнүүдэй һайн нүлөө үзүүлхын түлөө хүн бүхэн, буряад хүн бүхэн оролдожо, гансашье буряад хүн бэшэ, бүхы хүн зон хабаадалсажа оролсоо һаань, хэлэеэ хүгжөөлгын, хэлэеэ һайжаруулгын ажал урагшатай, амжалтатай байха гэжэ һанагдана. Баяртай.